Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ba imi ne'ebé mak terus todan susar, ha'u ninia bom domingo ba imi. Dezeju ba imi domingu ida ohin lori tebes salvasaun, lori tebes hakmatek ba imi-nia fuan. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona ba domingu, 28 de agosto de 2022. Domingu ba dala 22 tempu komún nian, tempu ordináriu nian. Evanjellu mai nafatin São Lucas, ne'ebé mak haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, iha loron sábadu ida, Jesus tama ba farizeu boot ida nia uman. Hola buat ruma atu han. Iha ne'ebá farizeu sira fihir hela nia. Haree tiha katak ema konvidadu sira buka de'it di'ak, Jesus dehan ai-knanoik ida-ne'e: Ema ruma konvida karik ó ba festa kazamentu ida, keta bá tuur iha meza ulun. Uma-na'in keta konvida karik ema seluk boot liu ó, nune'e maski nia konvida ó ho ida seluk ne'e, nia bele dehan ba ó: Fó fatin ba konvidadu ida-ne'e. Nune'e ó sei moe boot hodi hamriik bá tuur fali iha fatin ikus liu. Maibé ema konvida karik ó bá tuur fatin ikus liu nian, nune'e ema uma-na'in be konvida ó sei hateten ba ó: Belun, tuur liu mai leten. Nune'e ó sei haksolok boot iha konvidadu sira seluk oin. Basá ema hotu ne'ebé foti an, Na'i Maromak sei hatún nia. Ema ne'ebé haraik an, Na'i Maromak sei foti nia. Jesus lia-tun ba ema ne'ebé konvida nia: Wainhira ó hakarak fó han ema ruma, keta bolu ó-nia belun sira ho ó-nia maun-alin sira, keta konvida ó-nia maluk riku sira. Sira-ne'e bele konvida fali ó, nune'e sira selu fali ó. Maibé wainhira ó hakarak fó han ema ruma, konvida ema kiak sira, ema ain aat sira, ema matan-delek sira. Nune'e ó sei haksolok boot, basá sira-ne'e labele selu fali ó-nia di'ak. Nune'e de'it, Na'i Maromak sei selu fali ó iha loron ne'ebé ema di'ak sira sei moris hi'as. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Maluk sira, istória ida ohin haree hanesan iha ita-nia sosiedade ka ita-nia atitude ba Timor nian, la fasil ba ita atu tau iha prátika. Maibé ida-ne'e duni mak konvite Jesus nian. Ita sempre rekoñese hanesan ne'e, katak testu evanjéliku ne'e sempre fó buat haat. Testu ne'e sempre lori mai ita nova mensajen. Testu ne'e mós sempre fó mai ita buat ida bolu naran lisaun. Testu ne'e mós sempre hanesan konvida ita. Testu ne'e mós provoka ita. Ne'ebé, testu Jesus nian ne'e, testu evanjéliku Na'i Maksoin nia Futar Liafuan ne'e, sempre fó mai ita mensajen. Fó mai ita lisaun, i fó mai ita buat ida bolu naran konvite, konvida ita, i mós provoka ita. Ohin ita tau ita-nia an, ita-nia moris iha ita-nia sosiedade timorense, nasaun katólika, tanba ita ka gosta kultura ida festa, festa ne'e. Ita festa la hotu ran. Ita mós gosta ba festa. La'ós hotu-hotu. Ita hatene katak ema balu ladún gosta festa, ema balu ladún gosta ba marka prezensa, selebrasaun. Maibé de vez em quando, ita tanba asuntu familiár, asuntu amigavel, asuntu respeitu, asuntu domin, ita mós marka prezensa ba festa boboot sira ne'ebé maka ita-nia família sira halo no konvida ita, amigu sira halo no konvida ita. Nah, buat ida be ita bele reflete hamutuk, ita bele kritika ita-nia an, halo autokrítika ida, ita-nia sosiedade Timor mak ne'e. Ita dala barak halo festa sira, ita halo kompetisaun. Família ida-ne'e halo, grupu ida-ne'e halo festa boot, ha'u mós hakarak atu halo festa boot. Ita halo festa boot, ita debe, ita empresta osan barak hodi halo festa boot, nakonu dekorasoens, coisas decorativas, maibé de vez em quando lakon tiha nia sensu, lakon tiha nia konteúdu. Tanba ita halo festa boboot, dekorasaun boboot, eskala rebo-rebo, foto oioin, Facebook halo bele naklees, Facebook halo bele mutuk, maibé hahán ladún di'ak, maibé dosi ladún kapás, i hotu tiha tenke selu tusan sira-ne'e. Devia ita rai osan, rai ba atu halo uma, rai ba atu selu oan sira-nia eskola, rai ba atu trata saúde. Lae, ita gasta demais osan ba buat sira be penampilan nian, buat sira penampakan nian, buat sira appearance nian. Be ita lakon tiha nia konteúdu. La'ós dehan labele festa, bele festa. Tuir ita-nia bele, tuir ita-nia sasukat. Lalika hatama an ba iha prosesu ka, hatama hatudu an be kompetisaun ida be insaudavel nian. Jesus ohin dehan ba ita, ema ne'ebé mak halo an, foti an, buka kompetisaun, buka oin, buka naran, Maromak sei hatún nia. Ema ne'ebé mak haraik an ho simplisidade, ho motivasaun ne'ebé maka moos, ne'e Maromak sei foti sai nia. I dala barak akontese iha ita-nia moris. Ita bele fó ezemplus barak, ita haree beibeik tiha ona. Ema ne'ebé mak loko an, foti an, arrogante, orgullozu, egoísta, individualista, dala barak sempre hetan todan iha sira-nia moris. Tanba saida? Tanba sira taka tiha grasa, taka tiha odamatan ba grasa. Ora, ema ne'ebé mak simples, natoon, moris ho sufisiente, moris ho secukupnya, sempre loke fuan ba grasa Na'i Maromak nian. Sempre fó espasu ba Espíritu Santu Na'i Maromak invade, atu Espíritu Santu ne'e invade, atu Espíritu Santu ne'e ukun. Ne'ebé maluk sira, iha ita-nia moris ida be ohin loron ema barak sei terus, biar ba mundu ne'e mais avansadu, mais globalizadu. Maibé mós iha parte seluk, ema barak terus nafatin, ema barak hetan nafatin todan. Injustisa ne'e akontese hela de'it. Oinsá mak ita bele rezolve problema de injustisa ne'e? Jesus ohin bolu mai ita atu iha ita-nia moris ne'e hatene ita-nia an. Ita lalika loko an demais, ita lalika foti an demais. Ita Timor, ita buat ida fama família ne'e. Ita hotu-hotu sai vítima, maibé ne'e. Sai vítima ba, sai vítima, sai fali eskravu, sai fali atan ba fama familiár, sai fali eskravu atan ba pozisaun, sai fali eskravu atan ba osan, sasán, sai fali eskravu ka atan ba buat sira glamour nian ne'e. Jesus ohin konvida ita, ei, imi katóliku sira, imi timoroan sira, haraik an ba, moris ho simplisidade ba, moris ho natoon ba, moris ho sasukat ida ne'ebé maka natoon de'it. Nah, bele nafatin festa, festa natoon de'it. I festa karik labele, festa uma hun sira labele toka múzika kalan boboot to'o loron. Sesta kalan, sábadu kalan, domingu kalan, múzika rame to'o loron. Hanoin ba ema balu keta nia han moras karik. Ema balu atu partu karik, ema balu agonia karik, ema balu atu mate karik, ema balu sofre hela karik. Ita bele halo festa. Balu ne'e bagi dun, ladún mengganggu sosiedade. Balu bele halo festa iha uma hun, koitadu. Ema hira la terus tan. Ita hanesan fali, dehan beibeik tiha ona, ha'u dehan fila fali, ita berbahagia di atas penderitaan orang lain. Ita haksolok iha ema seluk nia sofrimentu nia leten. Ita reflete atu ita-nia moris iha Timor, ita haree karuk loos, ohin kotuk, barak sei terus, barak sei susar ne'e. Labarik barak bá hotu tiha ema la nia rai. Labarik barak labele bá eskola. Labarik barak tenke fa'an sabraka, tenke fa'an ida-ne'e, nia labele eskola, tanba nia tenke buka fali osan, oinsá mak nia oan sira, nia alin sira seluk bele bá eskola. Realidade pobreza iha Timor nian ne'e ita tenke rekoñese katak sei forte hela. Realidade pobreza ida fízika, materiál. Ne'e de'it ita identifika seidauk hotu. Ita seidauk rezolve. Sá tan realidade pobreza psikolójika, realidade pobreza ida be espirituál nian, no pobreza dimensaun seluk-seluk tan. Maluk joven sira, dezeju ba imi fuan ne'ebé mak boot atu husu grasa, haraik an nian, simplisidade nian, umildade nian. Dezeju ba imi um domingo simplicidade, um domingo de humildade. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.